Ngaˬ lehˬ a, tawˍ k'uˉ leh nyi hk'aˆ nyi hk'aˆ nyi tawˍ k'uˉ a na leh, tawˍ k'uˉ yuˬ nehˬ k'oˆ ve a meh k'o cawˬ bawˬ hk'e buˇ lo yoˬ. Mawˇ nawˬ ve hk'e vaˇ cawˇ de. Hk'e cawˇ hk'aˆ nyi cawˬ laˇ ngaˬ miˇ. Pa kawˍ pa kawˍ htawˇ g'a daꞈ law. Ca piˍ caˇ ve yaꞈ. Chi ve maˬ lehˬ ngaˬ hui mvuhˇ ca la ve yaꞈ nyi. Awˬ ti awˬ gaˬ la-oˬ mehˍ chi teˇ hkui. Laˇ awˬ hkawˇ k'o mvuhˇ nyi k'oˆ ve k'o leh kawˆ hkawˇ ma ve leh ngaˬ mawˇ paˍ-oˬ. Awˬ heˆ tehꞈ, awˬ heˆ tehꞈ naˇ hk'aˇ heˆ tehꞈ. ครับ วันเสาร์วันอาทิตย์ก็ฝึกให้เด็กมีทักษะในการเอาตัวรอดในป่า A g'awˇ peuˬ hk'e te g'awˇ peuˬ. Mawˇ nawˬ meh ca ma te tuˬ ve le mawˇ. Tcuhˉ keu caˍ piˇ tuˬ ve. Tcuhˉ keu caˍ piˇ tuˬ ve laˇ. Oˇ, nawˬ hui g'a dawˇ hk'aˇ daꞈ ne chi teˇ yaꞈ te ve. Tcuhˉ keu caˍ piˇ tuˬ ve. Nyi nehˬ teˇ maˬ shu kaꞈ keu caˇ te. Taˇ vaˇ ve awˬ tcuhˉ mehˍ, maˇ maˬ maˇ maˬ taˇ vaˇ ve awˬ tcuhˉ. Chaw g'a nyi mawˇ chaw g'a nyi nyi. Hk'e neˆ na piˇ a maˇ maˬ kaꞈ, meh maˇ meh kaꞈ. Maˇ maˬ chi kaꞈ miˬ jaˇ ve k'o, tawˇ ngaˬ, ngaˬ maˇ te mvuhˇ shaˍ te lawˬ.